Hav puas luj no mas ntau tas, puag tim tej teb no puas luj puag tim, sab tim ub tim los puas luj xwb. Pais ntej puas luj haib tau puag tim tej teb no xwb. Koj tias puas luj zoo heev lawv txiav nplooj pov tseg. Cas los muab qhwv hau no mas yog qhwv kom siav. Tej puas luj ntsuab xiab ntsuab qas xab no xwb kwv tij Hmoob. Lub no yog puas luj hauv nab loj loj lawm, puas luj ib zaj lawm, puas luj ib zaj lawm. Cov tub ntxhais hluas na, cov txiv neej ces cov lawv txiav plaub hau ib qaib ces lawv tuaj pom cov puas luj rau no ces lawv mus ces lawv thiaj txiav lub taub hau ntawd nej saib seb. Zoo nraug tas lub no, yog twg xoo plaub hau zoo kiag no thiab ces tseem muab zas liab thiab ces ntshe hluas nkauj sib txeeb tham. Tsis muaj nyiaj li mas tuaj dag noj nkaus. Tuaj dag noj saj ib lub hab dhau ib lub hab xwb xyov saib mus saib los tsis txaj muag thiab ces yog. No xwb tib npag kiag xwb. Peb tab tom, lawv tab tom tuav lawv daim tsuav thiab nws yog tuav, tsuav lawv daim ib tais dib peb noj. Tais no yog tais dib tsuav thiab los ua xeeb thiab xyov tej nyuag phab nyaj tej xwb ces noj los xwb ntag ces yog. Luag tej hais tias yus tsis noj los luag tej noj tsis yuav tau noj los. Nej mas nej cov nej twb sam siab thiab los cas twb tsis txaus ib qho li xyov. Luj los no ces lawv tias puas luj no. No los xwb. Ntsim tas tas. Tam sim no peb noj qaub tag lawm ces tsuas yog mus da dej lawm. Ces twb mus da dej, hnav xab lis no ces li, tiam sis mas kuv puas hnav. Lub no na, lub no puas tas peb xaiv mas lawv tias cuag zib ntab no, tam sim no mas tseem tshaj zib ntab thiab thaum lub 5 hlis thiab lawv hais na. Luag tej muaj nyiaj luag tej tawm hauv YouTube. Noj mas tsis muab cia ua tuam tiag txoj lwm no. Noj kiag mas. Koj tsis kam los? Txoj lwm tsis tshua kab heev ntag no, txoj lwm muab daim loj mas. Nej ruam txaj npaum twb tsis hais los mab daum, cov ntawd mas los mab daum thiaj paub xwb. Ntuj, ntawd kuv ntsia xoo, tsis yog xoo zej muag ntse. Txoj lwm da dej, txoj lwm. Dej txias dej kub ne. Dej lawm no na txoj lwm. Me kwv txoj lwm na tsho daj no da dej kiag lawm ntag ces. Koj pais kom kawg qhov tob tob soj. Koj muab rau pliag yawg haus dej. Tom yawg nqhis dej thiab. Puas xav puas tas yawg twb nqhis dej, muab nias kom yawg lawv haus dej me me. Puas tas koj twb nqhis dej, muab koj nias kom koj lawv haus. Ob peb. Yog. Ua, thaum ntev tshaj kuv thiab na. Ua, thaum ntev luaj ne, ntev luaj ne. Ntawm no yog Txawj Lwm, kuv tus kwv Txawj Lwm yog ib tug neeg hnav tsho daj, nyiam hnav tsho daj tshaj plaws thaum no ces mus ntim hoob, mus ntim tab laj ces yuav tib co tsho daj nkaus thiab ris tseem yuav daj tib si thiab. Ob kwv tij Hmoob, no peb tuaj si pab tim dej Nab Qha los xyov puag nram li lawm tsis paub lawm. Ho muaj ib co hluas nkauj tuaj puag pem no, cov hluas nkauj mab pem no mas coob tas. Koj rau txhom ntsia dej los. Yog no mas keej ne, txawj ib xav ntau. Peb plaub tsib leeg tuaj da dej tiam sis mas ob leeg tsis nqis. No muaj cov hluas nkauj coob kawg thiab. Tav su cov hluas nkauj tuaj da dej. Muaj ib co tab tom noj mov saum lub tsev no, cov chaw ua si pawg lug no. Muaj cov kwv tij lawv ntaus ntses tom no tshab kawg thiab. Hlob Ntxoov txiv na, tus ntaus ntses na. Koj xav cas xwb yog Txawj Lwm? Kuv xav tias koj hais ib zaj kwv txhiaj peb mloog no seb koj xav cas no. Yog no luam dej ceev tas, haib tiag no, tos nco xwb ti na no li os. Ua dej ceev tiag, yog no keej luam dej qhov dej no tob heev ceev tiag. Kuv yog koob thaij tsis tha li ces yog no yog txog ntua na no haib tsis haib li, haib npaum nkaus li haib tau li suab lawm.